Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tama-tama malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Mani mai pada ipataraka tanra sukkuruketta, enrengnge tanra pappujitta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ri lalenna wenniewe pada engkaki nawereng adisingeng, nawere toki kesempatan, naweddittu pada sitarupa ri laleng onrong mabarakkae. Adisingengnge mancaji passabareng tu lao masigi'e, tapi namoto tu madising ko de nawerengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan, de tu najaji. Dan dua hal ini merupakan nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita, sebagaimana sabda Rasulullah, "Ni'matani maghyunun fihima katsirun minan nas." Makkeda Nabitta, engka dua pammase iwerengngi tau linoe, tapi mega ladde tu tau lino de nasadariwi. Agaro? Makkeda Nabitta, "As-sihhatu wal faragh." Adisingengnge sibawa kesempatangnge. Dan dua hal ini yang kita miliki sehingga kita bisa bertemu, bertatap muka dalam kegiatan Lailatul Ijtima Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Salawa enrengnge mappassalamaki masse ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae tirongengki laleng malempu, naweddingngi pada riyola ro laleng malempu'e, nancaji saba tu salama ri lino, salama to ri ahera, insyaallah. Jamaah Lailatul Ijtima yang saya hormati, saya muliakan. Aga iyaro yaseng Lailatul Ijtima? Lailah artinya malam. Ijtima, sipulung. Jadi Lailatul Ijtima, wenni assipulung-pulungeng. Itu sipada sipulung-pulung, silaturahmi, kita mengaji bersama, doa bersama, dan saling nasihat-menasihati bersama-sama. Kegiatan ini rutin dilaksanakan oleh pengurus Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang dalam semua jenjang kepengurusan. Ini juga untuk mengajak masyarakat untuk memakmurkan masjid, dan ini juga salah satu bentuk partisipasi NU membantu program keagamaan Bupati Sidenreng Rappang, yakni Sidrap Berkah, yang dilaksanakan setiap malam Jumat. Sininna tama-tama sila-sila salakku engkae hadere. Nulle engka makkutana, makkeda aga je ro sitongeng-tongenna yaseng NU? Ya, NU itu ormas, singkatan dari organisasi kemasyarakatan. Jadi, itu yasengnge ormas, organi kemasyarakatan, maega rupanna. Engkana organisasi kemasyarakatan secara umum. Tapi engka to organisasi kemasyarakatan yang berhaluan keagamaan. Salah satunya adalah Nahdlatul Ulama. Nah, ya, iyaro NU pada-pada Muhammadiyah juga ormas. Wahdah Islamiyah juga ormas. Dan lain-lain sebagainya. Antara NU dengan ormas keagamaan yang lain, tentu engka de' napada-pada. Nah. Engka de' napada-pada. Nah, ajana urampengengngi iyaro sesae, tapi iyaro meloe palettukengngi aga ciri-cirinna yasengnge NU. Nah. Iyaro NU ko engka eppa ciri-cirinna, nappa wedding yaseng tauwe NU. Nappa wedding tama ko NU, eppa ciri-cirinna. Nah, nomoro seddi bisa dilihat amaliyahnya. Aga yaseng amaliyah? Carana makkasiwiang, carana massempajang, carana mappuasa, carana mappassu sekke, dan lain-lain sebagainya. Engka pada-pada sibawa ormas laingnge, engka to de' napada. Nah. Nah, ina biasa de' napada, nah, ina me jelaskangngi, berarti ko engka okkoro ri pallaungetta. Makkeda, oh, mutu pale iya, makko matoro je ko padai, takkeda NU ki, NU toki tu. Nah, yang pertama cara beribadah. Iyanaro yaseng amaliyah. Yang kedua, engka to yaseng fikrah. Yasengnge fikrah carana mappikkiri. Yang ketiga, engka yaseng harakah. Bagaimana bentuk gerakannya, gerakan sosialnya. Yang keempat, engka yaseng ghirah. Engka semangatnya, ada semangatnya. Kalau saya mau uraikan empat ini tidak bisa hanya mengambil sisa waktu, tetapi yang penting yang saya ingin jelaskan dua. Amaliyah dengan fikrahnya, itu kalau waktu mencukupi. Yang pertama amaliyah. Magaro carana NU beribadah, carana NU makkasiwiang. Pertama, iko taitai sempajanna. Pada nangero imattaro massempajang, maladde bismillahna. Jaji itu ko ciri-ciri itu ciri-cirinna, iko maladdai, iko engka ustaz, pimpingi massempajang, iko nabaca suratul Fatihah, na maladde bismillahna, ciri-ciri makkeda, oh, NU iye. Apa engka tu de na maladde? Engka. Nah, tentu magi na maladde bismillahna itu engka dasarna, engka hadisna. Jadi, itu. Yang kedua, jadi ero, iye, iyako bacai purani lettu suratul Fatihah, lettuni pangukkuna, lettuni aga sana nabaca suratul Fatihah, purani te makkeda amin. Kemudian mala sambungan mala pangukku, maderri matotu, degaga bismillahna, iko malai pangukku. Carana makke iko ini. Misalnya, waladdallin amin. Nappa mala pertengahan surah. Lillahi ma fis samawati ma fi, dena bismillah tu, dena bismillah. Apa de memang nawedding tu mabbismillah ko malaki pertengahan surah, nasaba magai, iyako yalai bismillah nappa yala pertengahanna, mallaluki senna, mallalu bacaki, nasaba magai, de nawedding ilallo bacaangngi la sempajang. Tetapi iyako surah Al-Ikhlas yala, misalna Qul huwallahu, Alhakumut Takatsur, iladda bismillahir alhakumut takatsur. Nah, itu kalau NU iye. Tetapi iyako engka makkeda. Nah, jadi, nah, iyaro. Jadi iyaro ciri-cirinna ro. Mega bismillahna, iye engkalinga ko massempajang. Kedua, iyako massempajang subui, nakunnu. Nah, amaliyahnya itu juga amaliyahnya NU. Nah, jadi, nah, iyako kunnuki ko massempajangki berarti NU. Itu juga ciri amaliyahnya NU. Ini tentang cara beribadah, cara sholat. Kemudian amalia-amalia yang lain, nah, pada nangero. Iya ko tapojiwi mayyasinange ko wenni Juma'i, nah, itu juga amaliahnya NU. Jadi, pada Ustaz Jupri, namo de takkutanangi makkeda NU ga Ustaz Jupri, iya ko titai mayyasinang wenni Juma, wenni Juma aja na tattanai makkeda NU ki ga Ustaz, NU itu. Nah, jadi itu ciri amaliah. Yang lain-lain yang melakukan peringatan-peringatan. Itu yang biasa membedakan. Nah, iya ko napoji mammaulu'e, nah, NU tu. Apa engka tu de napigau iyaro. Nah, de to tu makkeda sala ko de napigau, tetapi kita laksanakan itu. Nah, tentu juga kita punya dasar. Nah, apa dasarnya? Salah satunya ayat dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala na Quran malebbina, "Fadzkur fil kitabi." Engka makkeda, "Fadzkur fil kitabi Maryam, fadzkur fil kitabi Ayyub, wadzkur fil kitabi Dauda." Jadi itu perintah Allah untuk memperingati orang-orang soleh. "Wadzkur fil kitabi Maryam." Dan ingatlah, peringatiwi Maryam. Itu orang solehah yang ada dalam Al-Quran. Ya, iyaro Nabitta iparentahkangi untuk teri mingngerangi, peringatiwi sininna iyaro tau makessingnge engkae napaturu Puang Allah Ta'ala ri liwe'na iye tanae. Jadi Nabitta iparentahkan peringatiwi Nabi Daud, peringatiwi Nabi Ibrahim, peringatiwi. Nah, sekarang iya ko Nabi Ayub, Nabi Daud, Nabi Ibrahim lai peringati, sala ga ko iperingati Nabi Muhammad? Na iyanaro Nabitta, na iyanaro Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Pangulunna sininna nabi-nabi sibawa surona Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita banyak memperingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunya kita banyak memperingatinya pada tahun kelahirannya. Nah, iyaro yala salah siddinna ro dasar. Nah, iya ko anre gurutta ahli fikih, mala engka makkeda wajib. Wajib, aga dasarna? Iyaro ilalenna Quran iro, kata wadzkur itu fi'il amr, kalimat perintah. Makkeda ahli usul fikih, al aslu fil amri lil wujubi, assalanna iyatu perintah wajib. Berarti wajib laiperingati sininna iyaro tau makanja'e napaturungngi Puang Allah Ta'ala lebo'na iye tanaewe, termasuk ni salah siddinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu yang menjadi dasar sehingga NU itu suka memperingati, memperingati, memperingati. Hari-hari penting diperingati. Jadi itu contoh amalia NU. Nah, jadi ko tapoji mappakkero pada nangi ujelaskangngi. NU tokki itu secara amalia. Nah, tetapi ya, depa natama harakah secara organisasi, iko tu mittu-mittuni tama kedai. Metoka ya tama organisasi ini ya, tama tu ni saji harakah. Bersama-sama berjuang, bersama-sama bersama-sama mensosialisasikan, bersama-sama mengamalkan ini dengan penuh semangat, iyanaro yaseng gira. Semangat ke-NU-an. Jadi, itu tadi dari segi amalia. Selanjutnya, ciri NU dilihat dari caranya berpikir. Carana iyaro pikkiriki ko engka persoalan. Salah satu metode NU dalam melihat persoalan itu, perbedaan pendapat, NU itu mengembangkan prinsip moderasi beragama, toleran. Yasengnge toleran, de nawedding tappai pasala bawang tauwe. De nawedding. Iritai joro, maga iyaro carana makkasiwiang, aga nala dasar, iya ko engka dasarna, kita harus menghargai orang. Itulah toleran. Nah, saya kasih satu contoh kisah. Ini bagaimana para ulama saling menghargai dalam berbeda pendapat dan perbedaan keyakinan dalam sebuah ibadah. Saya baca dalam sebuah riwayat, iyarona Imam Ahmad bin Hambali makkanre guru okko Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i itu punya murid namanya Imam Ahmad bin Hambali. Ini masing-masing punya mazhab. Mazhabnya Imam Syafi'i, mazhabnya Ahmad bin Hambali. Mazhabnya Imam Syafi'i itu tadi, salah satunya iro Imam Syafi'i contoh mazhabnya, naladda bismillah Imam Syafi'i ko massempajangi. Tapi Imam Ahmad bin Hambali, de nayengkalinga bismillahna. Nah. Tetapi iyaro Imam Ahmad bin Hambali okkoti Imam Syafi'i magguru. Nah, engkana nengka siddi wettu, iyaro Imam Syafi'i melo illau bolana Imam Ahmad bin Hambali bertamu. Nakiringengngi paseng anak gurunna. Makkeda, "Meka lao silaturahmi, jokka-jokka ko bolata, metta-ettani seddi de nato siruntu, mudanika." Iyaro Imam Ahmad bin Hambali mario ladde melo engka gurunna. "Alhamdulillah, mudani toka nasa seddi ko guruku, engke guruku melo bolaku bertamu." Mario ladde, napodangi anakna. Engka anakna makkunrai, nakkeda, "Nak, essona akkuewe me engka gurukku. Tau panrita loppo. Melo engka. Passadiangi anre kaminang makessingnge." Apa ero Imam Ahmad bin Hambali nisseng makkeda ero Imam Syafi'i engka anre napuji ladde. Nakkeda, "Nasuangi akko, nasuangi akko, napuji ladde gurukku ye anrewe." Nasuangengngi. Nah, jadi singkat cerita, nadapini wettunna Imam Ahmad bin Hambali ilao yokko Imam Syafi'i, engkani Imam Syafi'i okko bolana Imam Ahmad bin Hambali. Iyaro Imam Ahmad bin Hambali biasa napagguru anakna. Makkeda, "Iyatu Nabitta, carana Nabitta naseng ko manre, nomoro siddi, engka hadis makkeda, makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang." Imakkoro naseng carana tu Nabitta manre. Iyanaro napahalladda iyaro anakna pangulutta Imam Ahmad bin Hambali makkunrai. Jaji, wettunna engka ini Imam Syafi'i, naperhatikan. Perhatikan wettunna engka manre, naperhatikan ero nasu-nasunna, nakkeda, "Melo rita maga batena manre tau panritae, pada-pada tonga ga batena Nabitta." Perhatikan. Iyaro nangnge Imam Syafi'i, wettunna engka ku bolana Ahmad bin Hambali passadiang anre, ongkona, ai, masso-masso ma manre, siapa aja? Siapa aja manre? Masso-masso ma, ai, mammulai anakna Imam Ahmad bin Hambali ragu makkeda, "Wih, amboku. Maneng kena asa tau panrita loppo makkeda, nde ajero napada batena Nabitta manre, weh. Niagala manre, masso-masso ma bawah, nacappuri maneng." Ero norosi naperhatikangi. Engkana cedde karugua makkeda, "Is, de nacocok." Yang kedua, naperhatikan makkeda itu tanra-tanrana tau panrita. Tanra-tanrana tau panrita, passempajang tahajud. Iyatu ko tau panrita, tanra-tanrana passempajang tahajud. Jaji, ko engka ustaz, paccarama, Na de napassempajang tahajud, depa tu nawedding laigalari tau panrita. Jadi, passempajang tahajud pi. Nah, iyaro tanra-tanrana. Naperhatikangngi Imam purana manre, tamani kamara'na Imam Syafi'i natajang, makkeda, memmi tajangngi, makkeda kega wettu nassempajang tahajud Imam Syafi'i. Natajang, natajang, natajang. De nengka nalao massempajang tahajud. De nengka. Nadapi wettu subuh, pura massempajang, nadapi wettu subuh, lai mabbere jama sibawa Imam Ahmad bin Hambali, mabbere jama okko ruangannaro, naitai massu bawammi pole kamara'e, de nalao najjenne, matteru massempajang subuh. Pene raguni makkedai, maja nengka tau panrita massempajang de najjenne. Ya, iyana telluewe paragui anana Ahmad bin Hambali, tetapi iyaro anana Imam Ahmad bin Hambali mapprotes ko ambo'na. Nakkeda, "Mbo, Bapak, maja nengka taseng tau panrita loppo iyaro. Tasengngi gurutta. Namakkuamiro batena makkasiwiang." Nakkeda, "Maga memang?" Nakkedai, "Asengngi dipagguruka makkeda iyaro Nabitta carana manre, makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang." Lao perhatikan lettu'na, lettu manre, nace'ji paja manre, masso-masso. Yang kedua, nasa de nengka uruntu moto massempajang tahajud. Yang ketiga, nasa de nengka uruntu'i, de wita, de nasa najjenne nala massempajang subuh. Nah, iyaro nangnge Imam Ahmad bin Hambali. Natanaini Imam Syafi'i makkeda, "Engka je warekkadanna nae makkoe." Nah, jadi itu ko tau panrita, de na langsung nasalahkan tauwe. De napada ko tania tau panrita. Tappa magala mappasala. Jadi natanai jolo, ditanya itu apa alasannya sedalam-dalamnya sampai baru bisa diponis seseorang. Makkoro Imam Ahmad bin Hambali, natanaini Imam Syafi'i nakkeda, mapprotesi nanae, nakkeda, "De gare tapake hadisna Nabitta. Makkeda makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang." Aga napau Imam Ahmad bin, makkeda Imam Syafi'i, makkeda, "Wahai Imam Ahmad bin Hambali, iye laulawi iyewe tania bola biasa. Bola tau panrita loppo. Yakin okko bolana tau panrita, de na mungkin napanreka anu masare. Anu halala maneng napanrenga, nappani mabbarakka assele'na pallolongenna tau panrita." Imam Ahmad bin Hambali, podang laloi ana'ta makkeda, wattungka mattongeng-tongengnge manre ko bolata, nasaba lellungnga barakka. Apa itu ko tau panrita, papanre, mabbarakka, mabbarakka. Jadi, jangan sia-siakan kalau bertamu di rumahnya ulama. Tapi gai tanre, barakka okko tu. Apa me? Saya pribadi, Bapak Ibu, rasakan, iyaro ya, anre gurutta Kali Sidenreng, hobinna itu napoji ladde minungngi kopi susu. Biasa ka nabuara kopi susu gurutta ya, aku ilalang ruanganna, napinungekka. Ini yang saya rasakan, jadi ada keberkahan yang kita rasakan ketika makan di rumah ulama. Inaro nakkeda Imam Syafi'i kan, bola tau panrita ya ulawi, iyampai wattunga-tungangi manre ko bola, de umelo palabai barakkae, nasaba asele tetti puse'na seddi tau panrita loppo. Nah, iya tosi naseng itu anakmu de nitaka moto massempajang tahajud, de memang nengka woto. Nasaba mappamula tamaka kamara'e, de nengka nalawa paringerraku, tudang-tudanga sanre-sanre mai natappa takko engka takkappo iyaro haddese'e sibawa okko yoloku nawalaranga malaika'e, iyato iyaro wettu maddatu persoalan umat bisa saya selesaikan, pertanyaan masyarakat, pertanyaan umat yang bisa saya selesaikan dengan de naseng lao seddingi nalaba wettu iyaro engkai akorangnge tabbaju ko yoloku, engkai haddese'e sibawa sininna persoalanna umma'e, iyanaro uruntu ro nassabari, na de lao sadar engka wettue takkappo nadapi wettu subuh. Tongeng apa naseng itu anak umma'e, dewa jenne ulawa sempajang subuh, nasaba de nengka nalaba paringerrakku wettuero, napakala masa. Jadi, de nawa jene nasaba, de narusak jeneku, de nengka nalaba paringerrak. Inilah cara kita, hal yang perlu kita pedomani di dalam melihat persoalan. Nah, jadi itu ko tau NU menggali sedalam-dalamnya sebuah persoalan, baru bisa mengambil kesimpulan. De nawedding tappai pasala tauwe. Apa ri lalenna tu agamae, biasa memang tu engka aga-aga bertolak belakang. Biasa engka haddesa irita, samanna bertolak belakang, tetapi de na bertolak belakang. Justru saling mendukung. Nah, NU itu, caranya berpikir NU, kalau ada hadis, berusaha dikompromikan, bukan diperhadapkan. De, itu NU carana mani persoalangnge, de napallagai hadesae. Istilahku tomia, de naipallagai ro hadesae, tetapi lai kompromikan, ipasiruntu'i. Contoh, engka hadesa, carana Nabitta massempajang, engka siddi hadesa rampe makkeda, iyatu Nabitta ko massempajangngi, iya ko melo issuju, uttuna jolo teppa, nappa limanna. Ini satu hadis. Yang kedua, engka to hadesa makkeda, carana Nabitta massempajang itu limanna jolo teppa nappa uttuna. Nah, di luar NU biasa engka organisasi napallagai hadesa inita makkeda mana hadis yang paling sahih, itu yang saya pegang. Kega hadesa paling sahih, iyanatu pegangi. Iya ko pa hadesa A misalna Imam Bukhari Muslim keluarka okko iruntu okko kitta'na Sahih Bukhari Muslim, iyaro hadesa B we iruntu okko Abu Daud, nakkeda iwabbengi Abu Daud, walai Sahih Muslim. Karena ini iyaro yaseng napallaga hadesa. Tapi NU tidak begitu. Berusaha mengkompromikan. Caranya mengkompromikan dilihat konteksnya. Makkeda, oh, pada-pada i hadesa e dua e. Wattunna magala mopa Nabitta, iya ko massempajangi, wattunna pasau mopa magala mopa, uttuna jolo teppa. Tapi wattunna matoana Nabitta, limanna jolo teppa, nappa uttuna. Jadi ciri-ciri itu tau matoa, iya ko massempajangi tauwe, limanna jolo teppa, nappa uttuna. Jadi pertanyaannya, mana yang benar, ma? Dua-duanya benar. Bisa semua dijadikan rujukan, tergantung situasi dan kondisi yang melingkupi kita. Beginilah caranya NU berpikir. Dena langsung akan salah iye, salah iye, dena saya, iya sede. Tetapi bagaimana mengkompromikan dua hadis itu bisa menjadi rujukan dalam. Makanya NU itu caranya beribadah, caranya berpikir gampang diterima oleh umat karena berdasarkan substansi persoalan yang dihadapi umat. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Nadapi ni wattunna. Iya ko engka adakku tassala, terbanyak dampeng. Yang benar itu datangnya dari Allah, yang keliru datangnya daripada diri saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.